Chini andolon so beng thaka phano hinai bole pi. Tini taltung talni nokha salbrwini sal, swrang sal eba kheba 4th April 2024 ni jorao Mungiakami amchaini nidok tei sini number booth o nogo nogo kasawi kok pilaikha. BJP ni podo bubarok vote riwi kwbangma vote bai kwplai khlaiwi Maharani Kriti Singh Debbarma no kwplai khlainani bagwi hinwi o pandao thang manjak laikha 29 Krishnapur Jonojati leader BG Gobind Hari Jamatia, Mondol Vice President Anjali Debbarma, 6 number Booth President Rajesh Debbarma, 7 number Booth President Shanti Debbarma tei Manik Debbarma. Ano sob chinogo vote marogo. IPFT rok hwnkhe daborogo, BJP hwnkhe poddo bubaro. Hai diba? Hwnkhe tabok khe Tipra Motha khainai bo poddo bubaro no vote ronai. BJP khainai bo poddo bubaro no, IPFT rok bo poddo bubaro vote ronai. Buji hande? Hwnkhe CPM ni Congress simi alada. 29 Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak, oro Mungiakami go 6 tei 7 number booth o chwng joto nok nok kasagwi chini Maharani Kriti Devi Singh Debbarma no kwbangma vote bai kwplai khlaigani bangwi chini jonojati ni hoite, BJP ni hoite chwng joto jaga o chwng prochar khai tongo, kok pirwi tongo. Tini oro jaga o chini oro loge o tongo chini mondol ni President borom gwnangjwk, Vice President borom gwnangjwk Anjali Devi Debbarma tei Booth President khoroknwi tongo, tei yang chini bukhuk Monica Debbarma, tei mohai khe kwbangma leader o jaga phai manjak phaijak. Chwng joto kosto khlaiwi tabuk prochar khlai tongo, kok pirwi tongo. Omo hai kheno chwng gurimani joratwi je nukmani hoite chwng twma CPM, twma Congress, twma BJP chwng omo hai kuno chwng nukya. Chwng jaga jaga chwng kok sai thangma jaga o chwng omo haino chwng nukha je baksa busuk jaga o to leader bai communication kwrwi ba nini office bai communication kwrwi kaisa kusu rogo nini obono latrine maya ba nok maya omo hairok kisu kisu tongo. Abo hairokno chwng rogani bangwi chwng borokno kok rwi kabugo abo Lok Sabha election paimani pore rwboroknai. Abo borokni maya wngmani karon bolte leader bai communication kwrwi ba jogajog kwrwini bangwi borokno kaham khe si sok mayani bangwi omo hai kisa communication gap ni bangwi omo hai bo tongo bo hai ta. Hingke jotono motamoti respond kaham no mai phikhe chwng jotono success, chini success wngkha je chwng tini gurimani jora tei kaham no vote wngnai abo chini poito.